Amũika kaũntinĩ ya Kitui nĩmeyumĩlya na kũthi ovisinĩ kana kũandamana mũvaka nza wa ovisi wa ngavana wa kaũnti ĩno, na ũla nĩ Ndakĩtalĩ Malombe, maileana na ĩmwe ya mĩvea ĩla meweta kana yĩna kĩkono nthĩnĩ wa ũthũkũmi wayo. Mĩvea ĩla ĩkũtũlwa mũtĩ kwa ũthũkũmi mũthũku kaũntinĩ ya Kitui nĩ mũvea wa ũiiti vamwe na mũvea wa amũika na mathaũ, na ĩndĩ nĩ vala amũika malasimĩka kwĩthĩwa maiũngama nza wa ovisi ii ĩtina wa kũsiĩĩwa nĩ maovisa ma volisi na ala meĩvingĩte ovisi ii kana meĩthyũũkĩte nza wa ovisi ii. Amũika menda ngavana wa kaũnti ya Kitui, Ndakĩtalĩ Malombe, eyumĩlye na kũweta nĩkĩ ene nthĩ kaũntinĩ ĩĩ maendee kwĩthĩwa mainyamaa sektanĩ kĩvathũkany'o o na kũtw'ĩka ĩngĩ ũtongoinĩ kwa ĩvinda ya kelĩ. Onesmus Kyalo nĩ mũandĩki wa maũvoo kuma kaũntinĩ ya Kitui. Amũika ma Gen Z vaa kaũnti ya Kitui nĩmatwaĩsye mĩatĩanĩo ya mũo mũsyĩnĩ wa Kitui, mũvaka ovisinĩ wa ngavana, vala matwaĩte monyungunyĩsyo moo kũkosoa ũthũkũmi wa silikalĩ ya kaũnti ya Kitui, vala maweta kana ve na ũvalũku mĩvĩanĩ ĩmwe na meenda kũneena na ngavana mamũelesye ũvalũku wa silikalĩ yake. Makuĩte ivwaũ, vilingi, maũndũ ma ũthũkũmi masaanĩ ma mawĩa ovisinĩ wa ngavana nĩmamba kũũngama kumana na amũika aa, na ala masiĩĩwa kũlika ovisinĩ wa ngavana nĩ maovisa ma volisi ala mambĩtwe mawĩthyũlũlũkonĩ ma ovisi ũũ. Ĩndĩ amũika meweta kana mũvea wa amũika na mathaũ nĩũvalũkĩte vanene nthĩnĩ wa ũthũkũmi waw'o vala maweta mo ta amũika. Kuma silikalĩ ĩĩ yalika ũtongoinĩ, vai kĩndũ mesa kwonany'a kĩkĩtwe nĩ mũvea ũsu wa amũika. Bwana Malombe, mbona sisi tukimwita akuje kutuangalia? Wakati alikuwa anataka kura, alikuwa anakuja kwetu kila pahali. Sasa tuko na shida, hawezi kuja kutuangalia. Hatuangalii hospitali, bills ziko juu, watu wanakufa, watoto wanakula, hakuna madawa, hakuna madawa. Na tukija hapa tukuitisha haki yetu, hataki kuongea na sisi. Ni kwa nini? Ni kwa nini Malombe anafanya hivyo? Tunafaa tukumuita, anakuja, anatusikiza tunasema nini. O na wĩ o vo, naw'o ũla wa ũiiti no ũlengetwe nĩ amũika meweta kana kũkosekana kwa ndawa masivitalĩnĩ nĩ kĩtau kĩnene, na no mũvaka Malombe amethukĩĩsye. Mister Governor, hata sisi Kwani ilisimama miaka? Kuna vitu mingi, tunataka tu governor akuje. We are leaderless, that's what, sitaki kusema jina yangu. We won't relent. I'm just a messenger. Sawa. We won't surrender. Kila mse, na hatuna surrender. Mimi tunasema governor, kuja tuambie one, two, three. Kuja wa account. Ni aje umefanya nini mayouth kutoka uingie? Sa, we are Gen Z, tunataka kujua. O na wĩ o vo, menda county secretary na ũla ũkwatĩte avisa mũnene nthĩnĩ wa silikalĩ ĩĩ atie wĩa wa mũvea ũmwe no kana ũnengwe mũika ũmwe, ala maweta kana kũkwatĩĩa myanya ĩlĩ nĩ kũtuma amũika amwe makosa mawĩa. Twĩkũlya gavana aamũke, gavana anenge wanarika wĩa. Andũ ala makwatĩlĩle maovisi kelĩ ta Agnes Mulewa, nĩtũmwĩsĩ akwete maovisi elĩ, asakũe ovisi ũmwe kana ekane na maovisi monthe enũke. Kenda wĩse kwĩthĩa ananchi ma Kitui kĩla vandũ maĩ nĩmekata, nĩmatetheka. Pano Kitui town kwĩna soko ĩtawa Kalundu. Soko ũsu ũendee naĩ mũno vyũ. Kyoo kyavu kyavingiwe, ona mũndũ ũla ũũngamĩe soko ndo control soko. Wholesalers matesaa kĩla mũthenya. Ti kĩndũ, asu na asyai maitũ mothũkũma vu soko. Kwoou twĩkũlya uĩ, gavana witũ Julius Malombe, ithyĩ twakũsakũie ũtũthũkũme, na twĩkwĩa-ĩ, ithyĩ tũyĩnoa, na tũyĩnoa, na tũyĩnoa. Amũika kumana na kĩthito kyoo kya kwenda kwona gavana kũlea kũsyaa matunda ĩtina wa kũsiwa kũlika ovisinĩ ũũ, nĩmaweta kana wakana kyumwa kĩĩ no mũvaka maneene na gavana no kana mathũkũmwe nĩ silikalĩ ũndũ makwenda, ĩndĩ ti ũndũ silikalĩ ĩkwenda. Meweta kana ũũ no ĩndĩ mwambĩĩo wa maũndũ na ndambũka yoo yu mamĩvatisa ta Operation Safisha Nyumbani. Hapa katika serikali ya gavana kuna watu ambao wamemzingira, ambao ni wabinafsi, ambao wako hapa kushibisha matumbo yao. Na sisi kama Gen Z tulianza na kule juu na tukasema huko juu, na rais akatusikiliza na akatoa CS wake. Kwa hivyo sisi tumekuja hapa kwa county, tunasema this time, kuanzia sasa, kuanzia sasa, tarehe ya leo, tarehe 16, tunasema safisha nyumbani. Kwa hivyo gavana wetu, tumekuja na malalamiko yetu na tunakuomba kwa heshima, wewe kama mzazi wetu, wewe kama kiongozi wetu ambaye tunakupenda, ukuje utusikize na tukupe malalamishi yetu. Hatuna mengine. Livoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma Kitui, nĩ ta Onesmus Kyalo.